Apa kupacceritai ko mene tae' massele. Apa nama mai pale settingan na masih ada dia. Siapa? Mana jam 10? Apa? Iya, kamu kok mana? Ah, nah, yang mana? Menangis pa to? Oh. Biar kita aja. Kenapa menangis? Menangis kau tahu. Karaeng na to. Iya, anu saya sendiri. Sembarang mau mana? Plastik. Plastik. Jadi plastik jong warung. Apa sama Tindo? Apa dia? Ini mentang-mentang ada mau. Ayo. Bisa mo doon. Lai panalo doon ako. Sa murin di jo. Wah, ya. Pada apa mi kumande, gimana kau membahas, sembahyang ki dolo. Weh, napura komi. Oh. Ada, ada tak? Ada masuk. Ta rapa' dolo, ta massembayang. Tuka' allo totemo Puang, saekan tontong umpamajongan penaangki dio timala'bi'mi kumua, belanna pa'tunduammi sia panganta'mi tu tontong payan lako kaleki sola nasang. Kiurungan ma'din sirampu lan tenan, tu la kinii parannu mintu' keluarga, lan tanda bilangi inde diona kamasokanammi inde lako da'dua anakmi tu lan pamisa kale ma'tananan dapo'. Lan te allo totemo Puang, bassa komposare tu la kinii lan noko sola nasang lan tanda sa'bi te diona bati'. Lan duka te allo totemo Puang sakka' saja tu diona kande napasaja keluarga. Dolo dio mai Puang kimane tarimai sola nasang la mipassakke. Sia passakke kalau tarimai denno pa Puang na tontong pamotote patandai kaleki. Itontong batta sola nasang umpatarru' te diona katuoan lan te attu la kitingayo lako. Anta maka sola nasang lan mintu'na lo katuoangki. Sia pebalikan sia pagarri' kasalangki. Belanna tontong kamassambayang mati olomi, ma'tete lan Puang Yesu Puang pela'bak kasalangki. Amin. Wareli. Nah, kalau Wareli. Kalau kami bisa saja. Wareli. Iya, kan? Berangkat ke mana, Uci? Bonoran. Ala-ala pangga aku boko e. Mande kiri. Mana dolo? Sayur itu. Woi. Deh.